Ma artist ambiri aku Malawi kaya ma artist ambiri amene timawadziwa samakonda kumvera nyimbo zawo kawiri. Izi zinabwera poyera so kwambiri ku Malawi mchaka cha 2024 mwezi wa March, mmene oyimba dzina lake Wikise anabwera poyera ndikuyankhula kuti iyeyo samamvera nyimbo zake zomwe, samatayaso nthawi ndikumamvera nyimbo zake zomwe. Oyimba ambiri anabwera pambalambanda ndikumuyikira kumbuyo kuti samakhala ndi nthawi yomvera nyimbo zawo zomwe. Koma funso ndikumati chifukwa chani? Musiku lale ndifuna ndikupaseni zifukwa 5 zimene oyimba ambiri satayaso nthawi ndikumamvera nyimbo zawo zomwe. Dzina langa ndine Sam Vita, tiyeni tikhalire limodzi. Izi ndi zina mwa zifukwa zimene oyimba sataya nthawi ndikumamvera nyimbo zawo zomwe. Chimodzi mwa icho ndi perfectionism. Oyimba ambiri amati atulusa nyimbo, the moment atulusa nyimbo amatha kuipezera mistake imene akanakhonza kuichita improve nyimbo ija kuti ikhale nyimbo yabwino. Motero kuti akana kuti nyimbo ija ili ndipo lakwika kapena pake kapena nyimbo ija sikupepanso ngati imene amaganizira uno kuti ikanakhonza kukhala, amatha kukhala kuti chidwi chokuti amverese nyimbo ija chimakhala chawathawa, nyimbo jamba kwanyasa pamene pete kuti nyimbo ndi hit iwo jamakhala kuti akumva no, koma ikanakhonza kuhita kwambiri ndikanakhala kuti at least pakuti paja ndinaimba mwakuti, at least ndinakhala kuti verse 1 ija naisintha pakuti, at least ndinakhala kuti part ija naisintha zinthu mwakuti. Kwa amene muli anthu aluso kaya mamanga kandi ma design amu ndikhulupirira kuti after ntchito yanu mumatha kukhulupirira kuti komano chinthu ichi chikanakhonza kuchita bwino mwakuti pandikanakhala kuti ndapapanga mwakuti. Pamene oyimba inu mukunyadira kuti nyimbo yahita, oyimba matha kuganiza kuti nyimbo ikanakhonza kuhita kwambiri ndinakhala kuti ndaikonza pakuti. Motero kuti nyimbo jamazamba kuwabowa iwe eni yake isanafike ife poti yayamba kuti bowa. Pa number 2 ndichakuti oyimba ambiri nyimbo zimene iwowa amayimba zimakhala kuti zili connected to my emotional awo, like amakhala kuti of course alemba nyimbo zija komano pamene zimene alemba zija zimakhala kuti either kuti anadusamo munyengo zawo zowawa kapena nyimbo zokuti anadusamo kaya ndi anembawo kandi aliyense amene akumudziwa po anatenga ululu umene uja ndikusiya mu nyimbo. The moment alemba nyimbo imeneja, nyimbo ija mamba kuisangala kuti nyimbo ndi hit, amakhala ikuwakumbusa mu zinthu ngati zimene zija. Motero kuti ngati nyengo aidusamo akwanitsa kudusamo sakondanso kumvera nyimbo ija chifukwa zimakhala ngati kuti zikuwabwezeranso mu kalerawo limene iwo aja amakhalamo. So oyimba ambiri monga mwachidule nyimbo imene ikumveka pansi nyimbo iyi anaimba ndi Janta, koma ndikhonza kukusimikizirani kuti kupita pa YouTube pa channel cha Janta simukapezapo nyimbo iyi. Mwini wake anaidelete, samafunanso even kuiona pa channel chake chomwe chifukwa chakuti chani samayikonda nyimbo. Ndikhonza kukuwuzani motero mwachidule sitingakhumudwe lero Janta atakhala kuti pa list ya top 10 nyimbo zake nyimbo imene iyi palibepo. Pa number 2 ndi overexposure. Ma artist nthawi zambiri amataya nthawi yayitali kwambiri kuti aphike nyimbo, alembe nyimbo ku studio maheso ndi china chilichonse kuti afikepo kuti atipasira hit. Now mu nthawi imene oyimba aja atipasira hit, ife tikusangala kuti nyimbo yabeba, ife tikusangala kuti nyimbo yakhala hit, amakhala kuti iwo aja ayimvere kwa nthawi yayitali, ayichita record, ayisunga kwa nthawi yayitali, kenako ndikuchita release. Pamene mukusangala kuti nyimbo ija yakhala hit kapena mukusangala kuti akupasira ni nyimbo yatsopano, iwo aja simakhazo nyimbo yatsopano imene imakhala nyimbo yakale, imakhala kuti nakwana kalekale. Motero kuti even palibe chifukwa chilichonse chokuti angamataye nthawi ndikumamvera nyimbo zawo. Pa mfundo ya nambala 4 ngati mukunditsatira bwinobwino ndi evolution of style. Mwachidule mmene ankaimbira Gebo Pearson nyimbo zake zoyambirira ndi mmene akuimbira panopa zikhonza kukhala zinthu zosiyana, ndi zosiyana definitely. Now kusiyana uku zikhonza kukhala kusiyana uku kukhonzanso kuchita contribute ndi kuti Gebo Pearson is more likely kuti akhoza kutenga nthawi yochepesesa kwambiri mwinanso little or no time kuti akamvere nyimbo zake zakale mmene ankaimbira kale, chifukwa chakuti chani ka style mmene ankaimbira anasintha. Of course ndi lokolo koma panopa kumabwera mu amapiano. Mwachidulenso china ndi chakuti mmene ankaimbira KOK poyambirira ndi mmene amaimbira KOK panopa pali kusiyana kwakukulu ndithu. Mmene ankaimbira na madingo poyamba ndi mmene akuimbira na madingo panopa pali kusiyana kwakukulu ndithu. Kusintha kwa style kumapangisanso kuti munthu oyimba asamakonde nyimbo zake zomwe zimene wakhala akuzimba kwa nthawi yayitali. Pa number 4 ndi performance fatigue.
let's say oyimba amene amabebesa kwambiri mmashow, but in real life nyimbo zawo sizipereka chikoka kwambiri kuti leso ukhoza kuika ma headset uzimvera nyimbo zawo, ukhoza kuika ma headset ndikukhala mugali moto else, ukhoza kuika ma headset ndikukwera mili paso, ukhoza kuika ma headset kaya ndikukwera njinga nkumapalasa kuti moyo wako kumvera nyimbo nkumasangalala. Oyimba amene achaso makhala more likely kuti nyimbo zawo zimango abebera kuti no basa ali pa show, zili ma speaker anthu akusangalala chilichonse chikuchitika. Ngati maganizo mono mumaganiza oyimba wina alense amene nyimbo zake zimabeba kwambiri mmashow koma sizibeba kwambiri kuti munthu ukhoza kukhala nazo mmafoni. Guys, tandiuzeni zina la artist ina lense amene mukuganizira kuti akhoza kuchita match. Mungolemba 5 mwike 5 kusanza kuti mfundo number 5 kana ko mulembe artist amene mukuganiza kuti nyimbo zake zimabeba mashow mokha basi. Video ya amene kuchita sponsor ndi Asam Mavita Adventure. A minute yoka niko kuzaniza Asam Mavita Adventure. Ngati mafuna mutabwera kuphiri la Mulanje, ngati mafuna mutakwera phiri la Mulanje, ngati makhala khumbo lanu siku nalake kuti mwina mwaka at least mutazakwera kuphiri la Mulanje kamodzi, at least mwina ndikuzaona ko dziwera nkhalamba, at least mwina ndikuzaona ku likubwa waterfalls, at least mwina ndikuzafikako ku Mbiya. Ndifuna ndikuzeni kuti Asam Mavita Adventure akhoza kukuthandizani, kukutengerani ku malo ena lonse amene mungafune, malo akumeneko, malo ena lonse amene mungafune, malo ena lonse amene mungafune ku Mulanje, akhoza kukupase kukufikisani Asam Mavita Adventure. Ngati mukufuna kupita ku Mulanje guys, pa Facebook pali page ya Asam Mavita Adventure. Komanso mukhoza kugwisa ntchito ma details amene akuoneka pa screen pa. Dzina langa ndi Asam Mavita. Koma funso ndilakuti kodi ndi chinthu choyenera kuti oyimba azika hater nyimbo zao zomwe? Ngati mwayikonda video subscribe komanso tichiteni follow pa Facebook. Thank you so much.